Pikul ela ela. Boro-boro bini dua atuh juga belum kawin. Paling enak orang kawin, kue banyak besan bawain. Sekarang malam banyak yang nemenin, besok malam siapa yang ngerasain. Pantasnya kalau kawin, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Orang lagi, aku kan tidak salah, Nu. Hah? Kamu jangan pergi, Nu. Kalau kamu pergi, aduh, Nu, aku bisa mati, Nu. Kamu jangan pergi, aku cinta sama kamu. Pokoknya aku cinta sama kamu. Kagak, Nunung udah gak tahan, Nunung makan hati. Nunung tuh bukannya burung dalam sangkar, ya Nung. Aduh, duh, kok diibaratin sama burung? Iya, tiap hari buat apa Nunung mau ke depan salah? Nunung mau kemana-mana kagak boleh. Diperemin terus, emangnya Nunung apaan? Duh, masa Nung kurang nyaman di sini. Tidur tinggal tidur, makan tinggal makan, mandi tinggal mandi. Yuk, aku mandiin kamu. Iya. Hah? Nung, jangan begitu. Aduh, Nung, kamu masa nggak kasihan sama Cak Nur, Nung? Aku cinta bener sama kamu. Duh, kok enggak sih, gimana sih, Nung? Nunung pokoknya mesti pergi. Ini udah yang terakhir kali Nunung udah nahan hati, Nunung udah nggak tahan lagi, Nunung udah sakit. Nekat bener kamu. Ya. Aku nggak mau tahu. Aku lihat jam. Sudah jam 10, aku ada janji sama orang gede, bos. Mau beli besi tua sama aku. Aku ingatkan sama kamu. Kamu jangan sampai keluar dari rumah ini. Kenapa emang? Awas kamu. Kalau aku pulang, Kenapa? Di dalam rumah gak ada kamu. Jakarta tahu berarti. Bisa. Bisa kena apa nggak ya? bisa? Pokoknya Jakarta tahu berarti. Ya. Kurang ajar. Ini gara-gara kamu aku nabrak-nabrak. Awas. Abang Nirin suka kerja, badan lesu lantaran capek. Habis bulan saya habis duit, buat bayar tukang kredit. Pelan-pelan jalan ngelamun, ingat makan irit ketimun. Kantong kosong di amplop nihil, begitu nasib pegawai kecil. Iris katimun di kolong meja, iris samiun pulang kerja. Ini yang begini. Tuh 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 tuh, aduh tuh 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 tuh, aduh dengkul lalo, kesian nasib Allah. Aduh dengkul ela ela, boro-boro bini dua atuh juga belum kawin. Paling enak orang kawin, kue banyak besan bawain. Sekarang malam banyak yang nemenin, besok malam siapa yang ngerasain. Pantasnya kalau kawin, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, waduh. Girang apa sih namanya? Bukan lagi menghayal, Pak Ustadz. Ah. Pantasnya kalau punya bini gitu. Kalau malam ada yang ngakepin, pantasnya enak, Ustadz ya. Jadi lu pengen punya bini? Dari dulu. Ngomong sampai mampet, Pak. Bener-bener lu sih. Maafin Pak Ustadz, maklum yang mulut saya lagi kebanjiran. Ah. Untung bagus mulut saya, coba kalau Jakarta banjir lagi, kesian Pak Ustadz. Iya. Ini ngomong-ngomong kalau soal kawin mah begini. Ah, ah. Sekarang kalau lu kawin, Iya. istri lu tuh sekurang-kurangnya juga harus umurnya 19 tahun ke atas. Saya kalau Gitu. bisa saya mencari bini yang umurnya cepet jigo, Pak Ustadz. Motor apa? Soalnya kalau umur cepet jigo, kalau bandanya banyak kan dia. Bukan saya ngomongin, Pak Ustadz deketan ke sonoinnya. Ngomong-ngomong ini Pak Ustadz, mampir dulu dong. Oh, Pamir ada? Pamir? Ah. Ada, Pak, baru habis mandi dia. Habis mandi? Iya. Oh iya. Apa Pak Ustadz mau mampir? Ayo Oh, mampir, mampir, mampir. oh, ada, Pak. Mampir, mampir, mampir. Ayo. Gan, juragan. Ada Bapak Ustadz. Masuk, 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 masuk. Assalamualaikum. Iya, orang katanya lagi nggak kemana-mana. Ah. Kebetulan Pak Ustadz ini dia lagi seperti di rumah. Iya, jarang ketemu aja, jarang Iya. ketemu sholat sekarang kelihatannya. Ini Pak Ustadz masih ngajar? Masih? Muridnya banyak? Banyak. Kakek-kakek semua. Kakek-kakek, anak muda juga nambah. Oh ada. Ya separuh bagi yang ngaji, yang separuh yang teler. Ya itu mah tawa. Ada juga yang teler. Ada juga sekarang mah. Ah itu sih nggak tapi bener itu kan yang teler mah. Makanya begini Ustadz. Jadi Ustadz nggak boleh berhenti ngajar. Kalau anak murid boleh berhenti belajar. Gue sih nggak pengen berhenti, maksudnya ngeresepnya gue jadi ustadz. Nah, resep kan sekarang jadi Ustadz? Iya. Resep kan? Nah, iya. Karena sekarang udah mulai kan banyak dipanggil-panggil ceramah sono kemari kan? Wah, udah mulain. Banyak kan? Di kampung udah banyak, udah mulai ke TV, udah Wah. seolah naik dedaunan deh ini mah. Naik daun. Udah naik ke daun, emang nyair masak asem. Iya. Lagi naik daun. Daun. Oh, kalau gitu kan kalau kita ke rumah Ustadz tinggal beli tucok doang. Udah naik daun mede. Naik Makanya daun, Ustadz, gua. Iya. Ustadz perlu ingat. Ustadz masuk ke televisi, Ustadz masuk ke radio, asal mulanya kan ngajarin anak-anak di kampung. Ah, benar. Asal mulanya kan ngajar-ngajar orang kampung. Iya. Nah, makanya sekarang Ustadz kalau dipanggil sama orang jangan lihat orang yang miskin apa kaya, jangan. Iya, bener kan, miskin kaya. Jangan Nggak terpikiran, pernah, Ustadz. ah gue dipanggil sama sini nanti umpamanya dikawin nih. Berapa duit gue dibayar, ntar gue dibayar dikit, jangan. Nggak pernah. Ini selagi nggak pernah, selagi belum, makanya saya tolong bilangin. Ah, Kok iya. Ustadz sekarang banyak udah. Emang masih ada yang begitu apa kan? Ada, nggak sejuta, nggak mau. Nggak 500.000, nggak mau. Saya pernah tanya, kenapa jadi begitu? Oh ini bisnis. Bisnis sekali. Oh, jadi termasuk aja jadi sama juga kayak tengkulak kebun. Iya. Makanya jangan lihat kayak begitu deh. Kalau orang panggil tuh jangan lihat kayak begitu. Nah, Paham. kalau nanti umpamanya Pak Ustadz tuh paham kayak begitu, nih maaf maaf. Iya, Pak soalnya orang seberang sana banyak kayak begitu. Sama lagi, Ustadz mesti bener-bener pakai tuh baju Ustadz. Jangan sembarangan ditinggalin di hotel, jangan sembarangan ditinggalin di mana kampung baju ditinggalin. Ah, Pak Ustadz. Ya. Emang Pak Ustadz sering buka baju ditinggal di hotel? Lah, emang ini boleh masuk angin gimana? Lah, Bukan maksudnya kita kan maksudnya baju itu jabatan. oh jabatan nama Pak Ustadz maksudnya? Bukan nama Ustadz, jabatannya. Jabatan Ustadz. Heeh. Oh. Sebab jabatan Ustadz itu jabatan dunia akhirat. Buat Sarjana hukum, dokteran, des insinyur. Nggak ada Ustadz, agamanya nggak kuat. nggak kuat, bener. Makanya jadi Ustadz mesti jadi panutan, betul nggak Ustadz? Bener. Ya nggak? Jangan di mana kampung, di kampung bengek. Ustadz, anaknya satu. Satu. Di kampung nyesek. Umpama. Kampung di mana ya kampung nyesek? Ini umpama. Ntar ujung-ujungnya ada kampung mules. Anaknya dua. Dua. Di kampung puyeng, anaknya tiga. Di kampung meriang. Anaknya empat. Nah, saya pernah tanya tuh Ustadz. Ustadz kenapa sih banyakin anak di mana kampung? Kalau anak Ustadz mesti dibanyakin tiap kampung. Kenapa emang? Maksudnya? Biar banyak orang pintar. Biar banyak penerusnya Ustadz. Saya bilang, ya Ustadz. Bener tuh. Terus si orang udah pada kagak kaget lagi, udah kagak pada heran lagi kalau anak Ustadz jadi Ustadz. Kalau anak Ustadz jadi Ustadz sebab seenggak-enggaknya sering belajar ngaji. Iya, udah tahu kan? Iya. Mana serumah ya? Serumah. Yang heran kalau rampok, anak rampok jadi Ustadz. Ah, lu sih kamu. Maaf, kenapa ini? Maaf, maaf, Gua maaf. lagi mau nasihatin lu, lah. Lu jadi nasihatin Maaf, gua. maaf, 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 Jangan dong. Ini juragan sih kalau ngomong. Maaf, maaf. Ini begini Pak Ustadz. Maafin aja barangkali ngomong ini kan bertukar pikiran. Ngomong-ngomong nih, ngomong juga udah lama bener nih, mau minum apa nih? Nah, Dia sih, dia udah kagak aus ya. Nggak aus. Lah, nggak aus. Aus. Bukan biasanya Ustadz kalau jalan suka beli es bonbon. Lu tahu, lu kira gua cacingan makanin es bonbon. Bukan ngomong-ngomong Pak Ustadz ini apa minum kopi, apa mau minuman keras? Nah, lu lagi. Astagfirullah. Masa minuman keras aja, Ustadz. Kamu ngajarin anak-anak jangan pada teler. Gua boleh kasih yang keras-keras. Maksudnya yang keras apaan? Maksudnya apa kopi, apa air es gitu. Oh, Maksudnya air es batu es. keras. Lah coba ngapa? Lah air es di mana ada yang empuk? Batu es maksudnya? Ini batu es. Oh, Ya, boleh tuh campurin minyak berbes. yang berbes. Yang berbes jadi batu es campur lele dumbo. Aduh. Aus. Belum disuruh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, lah mentang-mentang Ustadz bismillahnya kedengeran. Ayo Ustadz silakan. Ya, sebenarnya begini Pak Amir. Kita ini Saya mau ketemu sama Pak Amir udah lama. Hah. Jadi baru ketemu sekarang ada pembicaraan secara pribadi nih. Jangan kesinggung aja Pak Amir sama saya nih. Gua masa saya tersinggung, kan yang namanya ustadz setiap perkataannya, setiap omongannya nggak boleh bikin nyinggung hati orang. Nah, bener-bener. Kalau nyinggung